For today's video guys, so mao kini ako ang kinabuhi sa bukid guys, no. Kinahanglan man ning kamot kita sa bukid guys, kung sa bukid man galing imong gusto. Kung gusto ka manarbaho sa syudad, sa syudad ka, kung kapulan ka diri sa bukid. Nya kay ako kay kugihan mo ko diri sa bukid guys, focus ang jud ko diri sa bukid guys. So kung sagingan guys, para makita nyo guys, muna akong mga kasagingan. Farm Banana Q. Wow! Banana Q. Inya muna sa dalam guys. So muna ako ang banas ng gagaw guys. So nagpanday siyang kulungan daw. Inya ako diha, video-video lang ko diha. Di na matingala diha. Basta ang video-video, di na makita nyo. Inya ako dira guys, manglimpyo din. Limpyuhan ako na akong kasagingan guys. Kay happy 3 years ni nga. Well, limpyo-limpyo ni ako sagingan guys. So hindi pang putol na ko na guys para kabuylo ba. Mali tanaw-tanaw din sa babaw sa kuan kasi nailang pinig ba paakay nung tadap tay manasa gyud. Ano siguro napay mga bitin yung palibot ano kay bagnot happy 3 years kun ni limpyo guys kay kana tong paghawa nako sa bukid guys tong nanarbaho ko. Kaya ako mas pilion pag ginako nga diri ko sa bukid guys nga magpuyo kay tawhay pa kayo layo sa mga problema. Kay problema do naman daan lang sika problema wa kagabae. Ano ko limpyo na gid. Yan, focus sa ikaw kung unsay trabaho ni mga mabagay sa imong mga asa ka malipay dito ka. Di kay panggap-panggap ka mga lipay sa imong trabaho nya dili day. Yan saka. Yan tira, porte ng hawa na automatic na sanay nagot sa bukid. Mao kini akong trabaho sa una guys, so wala pa ko manarbaho. Sig trabaho. Pag-abot sa punto, wag hapoy tigom. Balik yapon sa bukid. Kung kinsa may na yuta sa kabukiran nga sa narbaho karon maipay manguli na lang mo sa bukid kung sige mo panarbaho mga pitigom di ba pre ako diha limpyo ron focus ang kita diha sa tuwang kasagingan og limpyo mas okay man diri sa bukid wala pay amo wala pay piling amo mas okay gid dire bugnaw pang hangin presko kaayo bahalag inon taga bukid basta wala man ta mangayo sila ha pagkaon nga di pa kaon sa to sa kadiya man akong baboy pagkatambuka dragona ako diha focus agad kay mga tambubuan da sa ako ano boss happy 3 years saliman mo happy 3 years limpyo kung nakaagi ka ani nga trabaho please share ani nga video guys.